Hollande, fragment liminaire. Dans la brume d'argent de pâles roses pleuvent, Bruxelles au fin clocher, vague dans un halo, derrière le train noir dont saigne le falot, s'efface, et de la nacre, au loin, monte d'un fleuve. Parmi les choux d'émail vissés au sol de fer, des paysans, les bras gainés de laine rouge, mettent des croix de pourpre. Ailleurs des rumeurs bougent. C'est Anvers, c'est Marou, c'est Quai Bleu, c'est la mer. Une gravité douce est inscrite au visage. Le travail et l'amour partout se manifestent. Vie intense et placide en qui fleurit et reste l'âme des géants morts qui stupéfie les âges. Et c'est la plaine encore, lumineuse et sereine, toit de tuiles, moulin au grand geste attirant, ruisseau fougueux, jardin sarclé, saule en rang, chemin où des enfants clament leur vigueur saine. Et la frontière enfin, Eschen et Rosendal, sous le ciel accueillant où des lueurs se figent, c'est la Hollande qui s'affirme et qui s'érige, c'est le Nord glorieux, superbe et triomphal. C'est le Nord orgueilleux de son passé splendide, c'est le Nord indomptable, héroïque et païen, c'est le Nord qui rêve et crée, c'est le Nord plébien qui dit au flot « arrière » et des glèbes humides. Faites un océan vert devant l'océan perle, le Nord au rein d'acier, le Nord au front énorme, le Nord au soir de sang où des luxures dorment, le Nord au pain dressé dans le vent qui déferle. Les arbres ne fuient pas, ici, devant les vagues. Mes yeux boivent les cieux, mon âme écoute et chante, mon geste extasié grave ma joie démente sur les fragments d'azur qui flottent. Je divague. J'ai dû vivre, jadis, une existence fauve dans ces plaines, au temps où l'animal humain, de longs silex taillés armait ses larges mains et s'étendait, le soir, face à l'horizon mauve. Au retour d'un exil, en revoyant sa ville, son clocher, sa maison, sa chambre, un vieux proscrit, rit et pleure sans fin comme je pleure et ris. La chaîne, là-bas, n'est plus qu'un vestige fragile. Les bois blonds automnaux, les haies d'or et de cuivre, squament l'immensité des bruyères désertes. Un sapin rectiligne étend son ombre verte contre un chaume essolé où il ferait bon vivre. Après Bréda, Dordrecht, lui, dans les feuilles d'ombre, de ces parcs aux allées de songe où des eaux pleurent, et sur les toits rosés, bleus et bruns des demeures, ruissellent les sons clairs tombés du beffroi sombre. Et Rotterdam surgit, vieille maison étrange, plongeant dans l'eau qui dort leur image à l'envers, aux navires enchus, aux proue décorés d'anges, et sur les quais jonchés des voix claquant dans l'air. Mannes, balles, paniers, tonneaux, bâches, voitures, tas de charbon, sacs de fruits secs, caisses d'oranges, figues, bois odorants qu'on aligne et dérange, dans la chanson du vent qui cingle les matures. Des fromages en vrac font des montagnes rouges, des mousses aux toquets de draps enrubanés, baguenaudes sans cri dans les chemins damnés, où clignotent toujours les lumignons des bouges. Plus loin, dans les bassins stagnants, de grands vieillards fument sur leurs petits bateaux aux voiles brunes, et, paraissant du ciel ambré, déjà la lune patine d'or les gestes des labeurs épars. Voici Gouda, rose jaune en étendue, pacage pointillé de corbeaux gris en bande, et voici Brequelin, où des abois se scandent, près des meules de blé dans l'espace étendu. Les canaux verts carrellent les champs qui sommeillent, un paysan s'attarde à pêcher de la tourbe, la voile d'un bateau d'engrais glisse et se courbe, sur le ciel pavoisé de guenilles vermeilles. La nuit se clôt, la paix devient religieuse, alors un grondement naît, grandit, monte et tonne. Je t'aperçois enfin, fumeuse en cet automne, Amsterdam.
aux cités sonores et glorieuses.